Rishon de la paracha Vaikra. Vaikra el Moshe, Vaidaber Adonai elav me'ohel mo'ed lemor. Daber el bene Israel, v'amorta alehem Adam qui a créé Mikem, Korban l'Adonai, min habehema, min habakam, ou min hatzon, takrivu et korbanchem, im ola korbano, min habakam, zachar tamim yakriven. El petah ohel mo'ed yakriv oto lirtzono lifne Adonai vesamach yado al rosh ha'ola venirtza lo lechaper alav veshahat et ben הבקר לפני אדוני ויקרבו בין אהרון הכהנים את הדם וזרקו את הדם על המזבח סביב אשר פתח אוהל מועד והפשיט את העולה וניתח אותה לנתחיה ונתימו בני אהרון הכהן אש על המזבח וערכו עצים על האש וערכו בני אהרון הכהנים את הנתחים את הראש ואת הפדר על העצים אשר על האש אשר על המזבח וקרמו וכרעב ירחץ במים והקיר הכהן את הכל המזבח עולם איש הריח ניחוח לאדוני ואם מן הצון קורבנו מן הכסבים או מן העזים לעולה זכר תמים יקריבן ושחט אותו על ירח המזבח צפונה לפני אדוני וזרקו ביניהם אהרון הכהנים את דמו על המזבח סביב וניתח אותו למתחיו ואת ראשו ואת פדרו וערך הכהן אותם על העצים אשר על האש אשר על המזבח והקרב והקרעים ירחץ במים ונקריב הכהן את הכל וקיר המזבח עולה הוא ישר